Piffissanngorpoq aksiaateqarluni piginneqatigiiffinni Namminersorlutik Oqartussanit tamakkiisumik pigineqartuni siulersuisuni ilaasortaasartut amerlanerit nunatsinni najugaqavissuunissaat. Aatsaat taama maannakkut ilinniarluarsimatigisut amerlatigilerput nunatsinni. Sooq atissanngilarput? Sammisamut atatillugu Naalakkersuisut siulittaasuat pulaartigissavarput. Ataasinngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Siullermilli allarluinnarmik aallarniuteqassaagut. Air Greenland Katuami ullumi ataatsimeersuartitsimmat KNR-imi siulittaasuusimasoq Søren Lennart Mortensen siulersuisuni siulittaasunngorpoq. Siulersuisunilu ilaasortaasimasut Julia Paas aamma siulittaasuusimasoq Jens Vittrup Villumsen ilaasortaajunnaarput. Naalakkersuisunittaaq toqqarneqarpoq Nukissiorfinni sulisoqarnermut pisortaq Bodil Maria Damgaard. Ataatsimeersuarnermittaaq Air Greenlandip aningaasaqarnikkut ingerlalluarsimasoq siulersuisuusimasunit saqqummiunneqarpoq. Siornami akileraarut ilanngaatigereerlugu 60 millionit koruuninik sinneqartoorpoq. 2015-imilu 1,2 milliardit koruuninik kaaviiaartitaqarsimalluni. Piginneqatigiiffimmilu sukannersumik aningaasatigut ingerlanneqaannarnissaa siulittaasunngortup sulissutigissallugu oqaatigaa. Jeg vil fortsætte den linje, som er lagt af den tidligere bestyrelse. Siulersuisut siuliineq pilersaarutaareersut ingerlateqqissavakka. Aningaasatigut sukannersumik ingerlatsisoqarnera attatiinnassavarput. Takornariallu amerliartornissaannut periarfissat sulissutiginerat ingerlatiinnassavarput. Tamanna Air Greenlandimit inuiaqatigiinnullu iluaqutaasuummat. Soorunamilu aamma sulissutigisatta ilagaat Kalaallit Nunaanni angallanermut atatillugu aaqqissuusseqqinnermi mittarfiit nutaat pilersinneqarnissaat. I Grønland med nye landingsbaner. Ja, kukkunnguatsiarama KNR-imi pisortaasimasoq Søren Lennart Mortensen siulittaasunngorpoq. Maannakkut suleqaterput Pipaluk Høegh Air Greenlandimi siulersuisut ullumi ataatsimeersuarmata peqataavoq. Pipaluk, ataatsimeersuarneq ataatsimut isigalugu qanoq naliliiffigineqarpa? Tassa nuannaarutigineqartorujussuuvoq Air Greenlandip sinneqartooruteqartumik ingerlanneqarnera, taavalu angalasut tassa takornariat amerlisimanerat aamma nuannaarutigineqarluni ilorrisimaarutigineqarpoq. Maanilu Katuami nikorfaqatigaara siulersuisuni siulittaasup tullia Henrik Steinbacher tamassa. Tassa 2015-imi Air Greenlandimi angusarisat qanoq siulersuisunit naliliiffigaasigit? Tassa siulersuisut ukiumut nalunaarusiat tassa naammassimaarluinnarpaat. Taavalu ilaasut amerlariarsimapput ukiut kingulliit tassa ikiliartorsimagaluarlutik. Nuannaarutissaqarluarpusi? Suu, ilaana. Air Greenlandip ingerlalluarneranut suut pissutaanerpaappat? Tassa ilaasut aasakkut angalarfiunerpaamik 14.000-inik amerlariartorsimapput, tassa 9 procentimik taakkuani amerlasuut turistiullutik. Tassunga iluaatigalugu aningaasartuutigut tassa killilersimavagut. Tassa iluaqutaasimaqaaq. Taakkua sinneqartoorutaasartut 274 millionit agguaanneqartussanngorput piginneqataasunut. Namminersorlutik Oqartussanut aamma tamakku oorit tassa ima tunniunneqartussanngorput. Aap, tassa taakkua 37,5 procent tigusussaavaat, tassa 100 millioner missaani. Taava naggataatigut naatsumik Air Greenlandip sinneqartooruteqartumik ingerlanneqarnera siunissami taamaaginnartinniarlugu qanoq iliuuseqassuisi? Tassa suli amerlasuunik ilaasoqarsinnaassamut pilersaarsimavugut, 2016-imi 16 procentimik amerlanerusunik ilaasoqarnissaalluta angalaasoqarnerpaaffimmi. Taava imaappoq soorlu Norsami ilaassinnaanermut soorlu periarfissat amerlissapput. Suu, tassa taamatut, suu. 16 procentimik. Suu, 16 procentimik, suu. Aasakkut. Taava siunissamut imaat isumalluarpusi. Suu, taamaappoq massakkut taamatut isukkaarput. Suu. Qujanarujussuaq, tassa maanngaanniit Katuamiit qujavugut. Nuummi bundgarnersorluni saarullinnik aalisarneq ukioq manna aallartiaarpoq. Aalisariutillu marluk saarullinnik katillugit 56 tonsinik Royal Greenlandip Nuummi tunisassiorfianut ullut qulit ingerlaneranni tunisisimapput. Saarullinniarneq ingerlalluaannassappat Nuummi tunisassiorfimmi aalisakkerisut maanna 20-t missaannik amerlassuseqartut ilaqqinneqarnissaat Royal Greenlandip naatsorsuutigigaa Royal Greenlandip tunisassiorfiata ingerlatsisua Theo Didriksen oqarpoq. Siorna juunimiit aggustip ilanngullugu saarullinnik aalisarfiunerani saarulliit katillugit 765 tonsit Nuummi tunisassiorfimmut tulaanneqarsimapput. Timi una arpatsitsinissamut piareersaleruttorpoq. Peqataasussanullu nassiussassat kingulliit ullumi nassiunneqarput. Ikinngutigiit stafetsiannik taallugu maajip aallaqqaataani arpatsitsisoqassaaq. Nunatsinnilu illoqarfiit tamarmik nunaqarfiillu ilai arpaqataassallutik maanna nalunaareerput. Iligiikkaarnermi meerannguaniit utoqqarsuarnut peqataasinnaasut timi unap nalunaarutigaa. Peqataasut pisukkusunnerlutik arparusunnerlutilluunniit namminneq aalajangissavaat. Taamaalillutik arpaatillit piareersariaannanngorput, peqataanermi akeqanngilaq. Taavalu qulequtarisatsinnut. Aksiaateqarluni piginneqatigiiffinni Namminersorlutik Oqartussani tamakkiisumik pigineqartuni siulersuisuni ilaasortaasartunik toqqaasarnerni amerlanerusut nunatsinni najugaqavissuunissaat Inatsisartuni ullumi oqallisigineqangaatsiarpoq. Namminersorlutik Oqartussat ingerlatseqatigiiffiutaanni assersuutigalugu Royal Greenland A/S-imi siulersuisut 44 procentii Kalaallit Nunaanni najugaqavissuupput. Greenland Oil Spill Response A/S-ip siulersuisuini ilaasortat 33 procentii najugaqavissuupput. Kiisalu Sikuki Nuuk Harbour A/S-imi siulersuisuusut 40 procentii nunatsinni najugaqavissuullutik. Piginneqatigiiffinnilu siulersuisuni ilaasortaasartut amerlanerusut najugaqavissuusarnissaat Siumumeersumit Suka K. Frederiksenimit siunnersuutigineqaraluartoq Naalakkersuisut ilalinngilaat. Namminersornerulernitsinniit ukiut 37 qaangiussimalerput. Kalaallillu ilinniarsimassusaat ima qaffasitsigilersutut Inatsisartuni ilaasortat ilaannit nalilerneqarpoq. Allaat Namminersorlutik Oqartussat ingerlatseqatigiiffiutaanni siulersuisut amerlanersaat nunami maani najugaqavissuusariaqartut. Ukiuni kingullerni oqallisigaarput politikkikkut annertoorujussuarmik ilinniarluarsimasut ukiuni kingullerni qaffakkaluttuinnartut, amerligaluttuinnarput. Taamaattorli assiliaq qiviarutsigu selskabititsinni allanngoriartorteqarnani. Taanna ajortutut aarlerinartutut isigigakku isumaqarpunga nalunaarutigisariaqaripput maannakkut nunatsinni innuttaasunullu pisariaqartipparput aammalu akisussaaffimmik tigusiniassaat piffissanngorpoq. Alloriaqqittariaqarpugut. Siunnersuullu illuatungiliuttuniit akorluarneqarpoq. Aap, soorunami una taperserparput, tapersersorparpullu, ila, suliffeqarfissuit piginneqatigiiffiit pigisagut sapinngisamik ingerlanneqarnerat, taavalu aamma siulersuisoqarnikkut sapinngisamik nunatsinninngaanniit amerlanerpaartaannik ilaasortaaffigineqarluni ingerlanneqarnissaat. Taamaattumik taanna aamma uagut peqataaffigerusupparput. Demokraatilli isumaqarput siunnersuut itigartinneqartariaqartoq. Det betyder, at vi skal gå videre i forslaget med at behandle det. Isumaqarpoq siunnersuut ataatsimiititamut ingerlateqqittariaqanngitsorluunniit. Siunnersuummi nammineerluni killiliissaaq. Namminersorlutik Oqartussat ingerlatsiviini pikkorissunik piginnaaseqarluartunillu atorfinitsitsinissamut. Piginnaaseqarnerpaanillu inuttaliinissamut iluaqutaassuseqarnaviarani. Siunnersuummut Naalakkersuisut akissuteqarnerminni erseqqissaatigaat ingerlatsivinni anginerusuni siulersuisut 60 procentii nunaqavissuusut. Taamaattumillu illuatungiliuttuniit siunnersuut sukumiinerusumik misissoqquneqarpoq. Kisiannili soorlu Sukap oqariartuutaa una imaakkami ikinnerussuteqartunngooq nunatsinni najugaqartuusut. Taamaattumik taanna sorleq ila eqqortuunersoq iluamik paasilluarusullutigu aamma taamaattumik ataatsimiititaliamut ingerlateqqipparput. Naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen tamassa. Ilanngutassiami tusarparput aksiaateqarluni piginneqatigiiffinni annerni siulersuisuni ilaasortaasartut amerlanerit nunatsinneersuunissaat piffissanngortoq. Ilumut piffissanngunngilaq tamanna? Massakkut ingerlateqqiffigifinni tunngatillugu suliassat assigiinngitsut ingerlapput, aamma massakkut kisitsisit kingulliit aamma takutippaat 60 procentiisa sinnerlugit tassani ingerlatseqatigiiffinni siulersuisuni issiasut nunaqavissuusut. Tassa Siumut alloriarneruvoq taanna ukiut siuliini kingumut qiviartassagutta aamma tassunga ingerlajartorpugut, aamma Naalakkersuisut akissutaanik ersarissumik aamma allannikuuvoq siunnerfik taanna amerlanerulernissaa taanna anguniarneqassasoq. Sooruna siunnersuut ilalinngikkissi? Tassa maani allannikuugami nunaqavissutut angerlarsimaffilerlugit maani nunatsinni. Imaappoq qallunaat nunaanni kalaallit allallu taamaalilluni pakkersimaarneqassapput. Kisianni ataatsimiititaliami oqaluuserilerpassuk tassani uagut Naalakkersuisuni soorunami aamma aggersarneqaratta peqataasussaassuugut. Sukap ilaatigut eqqaavaa nunatsinni najugaqavissut ilinniagaqarsimasut qaffasissumik amerliartortut taakku piffissanngunnginnami atulernissaannut. Massakkut taakkua ilinniagaqassutsimut tunngatillugu qaffasissusaat eqqarsaatersuutigissagatsigu ukiut kingulliit qulit ingerlaneranni marloriaatinngorput. Taamaammat aamma inissanik assigiinngitsunik tunngatillugu issiatitsisarnissaq taanna aqqutissaavoq. Taamaattorli aamma ilisimasat piginnaasallu sumut attuumassuteqarnersoq selskabiminngaanniit selskabimut allaasartut ilaatigut. Tassa imaappoq maannakkut siulersuisuni issiasuusut piginnaasaat naammagivisigit? Massakkut selskabinut tunngatillugu issiasut siulersuisuni ingerlattakkagut tassa piginnaasaat taakkua atorlugit selskabit inerisarneqartarput. Siunnerfik taanna isumaqarpugut aqqutissaasoq, taamaattorli aamma kalaallit piginnaasaat qaffassarneqarujoortarput, avataaninngaanneersut ilisimasaat aamma nunatsinninngaanneersut ilisimasaat ataatsimoortinneqaraangamik. Taamaalilluni selskabit taanna siulersuisuni issiavinniittut selskabit torersumik ingerlassappata taava ataatsimoortinneqartariaqarput. Aamma kissaatigissooq oqaatsikka naalaaqqaarlugit taava tassani paasinarnerussaaq imaluunniit illit kissaatigikkit nassuiaassasut tassa nassuiaassuutit. Kim Kielsen, siulersuisunimi kalaallit qaqugu amerliartulissappat? Massakkut siulersuisunut tunngatillugu issiasut amerliartuaarput, aamma taanna aqqutissaavoq, aamma Naalakkersuisut akissutaanniit taanna siunnerfigineqarpoq, taamaattorli siunnersuutip quleqitaa Naalakkersuisut isumaqatiginngilaat, kisianni ataatsimiititaliami ingerlatinneqarpoq, taavalu massakkut ataatsimiititaliami Naalakkersuisut soorunami naatsorsuutigaat aamma aggersarneqarumaartut, taava periarfissaritit aamma inerisarneqassaaq. Pulaarsinnaagavit. Illu. Nunap sajorujussuarneratigut aseruatitersimasut suli takussaapput. Nepalimi ukioqataaseq qaangiuppoq nuna sajorujussuarmat. Angerlarsimaffiit 600.000 sinnerlugit aseruatiterput, inuillu tuusintilikkaat ajunaarlutik. Ukioqataaseq qaangiuttoq nepalisimaqatigiinnikkut grænseliisoqarpoq. Matumani premierministeri Khadga Prasad najuuppoq. Napasuliarsuaq siorna aprilip 25-ni nakkaammat inuit 132 ajunaarput. Ajunaartulli amerlaneroqaat. Nunammi sajunneratigut inuit 9000 missaanniittut ajunaarsimasut eqqaaniarlugit Kathmandumi katersuullutik qinnussipput. Naak nunanit allanit milliardikkuutaanik tapiisoqareeraluartoq nunap sajunnerata kingunerisaanik aseruatitersimasut suli takussaajuarput. Inuppassuit ilaat suli aalajangersimasumik angerlarsimaffeqanngillat imeqarniarnikkullu ajornartorsiuteqarlutik. Oqartussallu sanaartornikkut kigaappallaamik ingerlatsisutut isornartorsiorneqarput. EU-mi naalagaaffiit annerit aamma USA-p siuttui Tysklandimi ataasinngornermi katersuutissapput. Præsident Barack Obama oqarnera malillugu apeqqutit Europamiut ataatsimoornerannik ilungersortitsisut oqaluuseriniarlugit. Amerikamiut Europamiullu niueqatigiinnermik isumaqatigiissuteqarnissaannik isumaqatigiinninniarnernut atatillugu Obamap tikeraarnerani Hannoverimi G5-imi siuttut oqaloqatigiinneri naggasiineruvoq. Tysklandimi kansleri Angela Merkel. Wir wollen, dass die Flüchtlinge nicht illegale Wege gehen müssen. Tuluit premierministeriat Cameron, franskit præsidentiat Hollande aammalu Italiami premierministeri Obamamik ataatsimeeqateqartuupput. Isumaqatigiinninniarnerit Islamisk Statip Bruxellesimi saassussinernut inuit 30 sinnerlugit toqutaaffigisaannut akisussaasuunerarneranit qaammat ataaseq qaangiuttorlu pipput. Islamisk Statip akiorneqarnissaa oqaluuserisassani pingaarnerpaajuvoq. Syriamit, Ruslandimit, Ukrainemit aamma Libyamit qimaasut aamma oqaluuserineqassasut naatsorsuutigineqarpoq. Erinarsortartoq tusaamasaq Prince 67-inik ukioqarluni sisamanngormat toqukkut qimaguttoq eqqaaniarlugu angerlarsimaffiani Minnesotami inuppassuit katersuussimapput. Suna toqqutigisimaneraa suli ilisimatitsissutigineqanngilaq. The man is the purple wonder, and I love him. I care about him. Angerlarsimaffimminnili toqungasoq nassaarineqarsimavoq. Princep 1970-ikkunni popimik nipilersornikkut tusaamaneqaatigilerpaa. Nipilersortartoq tusaamasaq Prince kingullermik Danmarkimi 2013-imi tusarnaartitsivoq. Erinarsuutit ilaatigut Purple Rain aamma Kiss tusaamaneqaatigalugit. Allarluinnarmullu saassaagut. Sakkortuuliorluni oqalliseriaaseq meeqqanut sunniuttartoq ullutsinni atugaavallaarsorineqarpoq. Pissuserissaarnerusumimmi ataqqinninnerusumillu inuiaqatigiit akornanni oqalliseriaaseqartariaqalersugut meeqqat illersuisuata siunnersuutigaa. Tamannalu ilalerneqarpoq. Sakkortuumik oqalliseriaaseqartoqarnera angajoqqaat ilisarisinnaanerarpaat. Ilaanni uanga aamma taamaattarpugut. Assortuuttarpugut politikerit pillugu. Nakkarsaaneq tusaasaqarpoq, uanga nammineq aamma atuartitsisarpunga inuusuttuunerusumik, aamma taakku akornanni ersarittorujussuusarput tamanna. Taamaammat, ja, nakkarsaaneq ulluinnarivallaaqaarpoq. Politikerit ilaasa sakkortuallaamik oqalliseriaaseqarnerat aamma maluginiarneqarpoq. Nipaaliinni ilaanni sakkortorpaluttarami oqaasii ilaat sakkortusarlutik, taava meeqqat tigusillaqqittartukuluugamik oqaatsini. Ja, ernittarinnga taamaattarpoq. Tigusillaqqittukuluusarput taava ilaartaasarlutik. Ernuttakkat marluk. Akerliussutsimik takutitsineq qiviaannaraanni soorujussuanngortinneqartarpoq. Meerartagut eqqarsaatigivallaarnerit nilliasarpugut immaqa. Tassani meeqqanik nassuiaalluarnissaq pingaaruteqarpoq. Nunatsinnimi oqalliseriaaseq ilaatigut isorineqarpoq. Oqalliseriaaseq ilaatigut nunatsinni annertuumik atorneqartartoq unaasorujussuusarami soorlu nakkarsaaneq, immaqaluunniit malersuineq, immaqaluunniit soorlu una toqqaannartumik inoqatinnut ataqqinninnginneq aallaavigalugu oqallinneq ingerlasinnaasarami. Taamaammat pissuserissaarnerusumik oqalliseriaaseqalernissaq meeqqat illersuisuata ujartorpaa. Isumaqatigiinngikkaluarluta qanoq pissuserinnerusumik ataqqinninnerusumillu oqallissinnaavugut meeqqanut ajortumik nakkarsaanerunngitsumillu taamatut sunniuteqanngitsumik. Meeqqattuarfiani oqaloqatigisinnaanerup ilinniartitsissutigineqartarnera misilittagaqarfigineqartoq innersuussutigineqarpoq. Taanna assersuutigisinnaavara Nuummi atuarfik Hans Lyngemi assut pitsaasumik taamatut iliuuseqartarpoq soorlu taasarpaat demokratidag. Taava assigiinngitsutigut sungiusartarpaat taanna isumaqatigiinngikkaluarluni tunngavilersukkami oqaloqatigiissinnaaneq ataqqinnermik aallaavigalugu. Angajoqqaat aamma taamak isumaqarput. Inuunerinnerulernissatut imaluunniit pissutsit kusanarnerusut qanitsiinerani takutitsisunik. Aamma taanna isumaqarpunga atuarfitsialaap anersaarigaa maannakkut. Tassa eqqissillutik oqaluuttaripput kamaanertaqanngitsumik assortuunartaqanngitsumik tassa meeqqamut aatsaat tassa peqqinnartoq. Nunatsinni oqalliseriaaserput oqaluuserineqartariaqartoq meeqqat illersuisuata aamma kaammattuutigaa. Naggasiutigalugu Narsami immiorfik alakkartissavarput. Immiaaraq sapaatip akunnerini arfinilinni uninngatinneqareerluni maqinneqarpoq. Immiorfik ikinnerpaamik pingajussaanik nutaamik piginnittortaartoq takusalaariartigu. Immiaraliorfimmi immiugassiat assigiinngitsut alerneqartarput. Taava tassa taakku ammarterneqartarput immaqa tassa. Ukkut aserorterivikkut. Aserorterpallaarneq qajisatut imaatissagami. Taava qupiinnarlugit, qupisiinnarlugit. Taava sukkua tassa iluaniittaana. Pilsner lageri 5 procent. Immiaaqqallu kimittuut assigiinngitsut sanaartorneqartarput. Immiaaqqat sanaartorneqartussat pingaarnerpaagami ujartornissaat. Sunaana immiaaqqat, qanoq ittoq immiaaqqat sanaartorniarikka maani. Immiaaraliap nunarsuarmut siammarterneqarnissaa kissaataavoq. Naatsorsuutigaarput ingerlalluartussaasoq. Kisianni suliniuteqangaatsiartussaasoq akiginiarneranut nunarsuarmi avammut allamut saqqummernissaanut pingaarnerpaavoq akilersinnaassappat. Nunani allani angalalluta. Nunatsinnili siammarterisussamik suleqateqarput. Uagut massakkut Nuup Imermi taamatut ingerlatsivugut, Nuup Imeq atorlugu, Nuup Imermi akigisarparput, containerinngorlugu, taava taakku unammineqassavaat tappikani. Kaavasinneqartarpoq. Immiortoq isumalluarpoq. Ingerlaneq sukkanngilaq, kisianni anguniagarput angisissaassavarput, aamma tuaviinnginnatta. Neriuutiginerpaavarput mamarineqarluassasoq tulluarsakkamillu immiaaqqamik sanasinnaanissarput. Maanna illit. Yay. Skål. Tamakkuupput unnummut takutissinnaasagut, aqagu allanik nutaarsiassaateqarluta saqqummeqqissaagut, ajunnginniarisi.